Istor Baba Yaga E lez ar c'hoad ez eus ur vaouez kozh anvet Baba Yaga o chom. Bevañ a ra en un ti iskis. Un ti plouz kluchet war pavioù ur yar a c'hall bale ha treiñ warnañ e-unan diwar c'houlenn. Bevañ a ra Baba Yaga hec'h-un, met daoust da se e vez klevet c'hwezh vat ar meuzioù a vez fardet ganti. Kig soubenn saourus, baraennoù tomm, ispisoù lipous. Er gêriadenn e vez lavaret ez eo ur sorserez hag a zebr ar vugale. Fall eo bet an eostoù ar bloaz-mañ, n'eus ket kalz tra da zebriñ, panevet un nebeud gwrizioù ha legumaj treut. E-keit-se e vez Baba Yaga o keginañ frikoioù dalc'hmat. C'hwezh he meuzioù lipous a zeu da hilligañ fronelloù tud ar gêriadenn. Grosmolat a ra o bouzelloù. Hollek n'en deus ket aon da lavaret ar pezh a soñj. Peadra he deus Baba Yaga da zebriñ. Deomp da c'houlenn boued diganti, emezañ. Morse, a lavar an itron maerez. Un trap eo. 'Vit disachañ ac'hanomp ha teurel ac'hanomp en he c'hastelodennoù. Dihunet eo hollek ur mintinvezh bennak gant c'hwezh saourus ar chokolad tomm hag ar bara-mann o tont eus ti ar sorserez. Trawalc'h, a soñj hollek e gof o vourbouilhat, ez an da wel Baba Yaga. Gwelet 'vo m'eo ken fallakr ha se. Klask a ra tad-kozh hollek mirout outañ o vont en aner. Neuze e ro dezhañ un nebeud alioù. Emañ Baba Yaga o chom e lez ar c'hoad. Troet eo he zi war-zu ar c'hoad teñval. Lak an ti da dreiñ war da du, en ur lavaret ar gerioù hud-mañ. Stouiñ a ra betek skouarn e vab-bihan ha lavaret a ra ar frazenn guzh. Gwiskañ a ra hollek e zegambr ha kemer a ra penn an hent. Erru dirak an ti-plouz e tenn e anal ha lavaret a ra Baba Yaga, tro 'ta, tro 'ta, tro da di war an tu mat. Baba Yaga, tro 'ta, tro 'ta, tro da gein war-zu ar c'hoad. Kerkent e krog an ti da fiñval. Grigoñsat a ra, strakal a ra ha treiñ a ra betek bezañ tal-ouzh-tal gant Oleg. Klevet a ra Oleg ur vouezh raouliet. Piv zo amañ ? Oleg eo ma anv. Dont a ran eus kêriadenn an traoñ, eme Oleg. Deus-tre, paotrig, eme Baba Yaga. Digeriñ a ra an nor goustadik ha mont a ra Oleg-tre dousik. N'emañ ket Baba Yaga hec'h-unan. Azeet eo loened ar c'hoad en-dro d'an daol. Oc'h ober chervat 'maint. Digemer a ran al loened klañv ha nammet, a lavar Baba Yaga. O fareañ hag o boueta mat a ran. Ha sell 'ta, eme Vaba Yaga. Diskouez a ra ur valaenn vras gant ur rod-stur hag ur c'heflusker. Ma balaenn-nij eo. Ganti e c'hellan mont da gerc'hat buan al loened gloazet, hag e-pad an hañv ez an da lac'hañ tanioù-gwall. Met lavar din 'ta, perak out deuet amañ? Den ne zeu da welet ac'hanon. Aon o deus razon, 'toare. Deuet on da c'houlenn sikour, eme Oleg. N'hon eus netra ken da zebriñ er gêriadenn, naon hon eus. Er gêriadenn e klever trouz ur c'heflusker o tostaat. Baba Yaga an hini eo, o vont war-zu ar gêriadenn war vourzh he balaenn-nij. Oleg. zo a-dreñv dezhi. Derc'hel a ra ur sac'h leun a draoù mat. Pradañ a reont en ur ober ur goumoulenn boultr divent. Hiziv e vezo un deiz friko er gêriadenn. Abaoe an deiz-se ne sikour ket Baba Yaga loened ar c'hoad hepken. Treiñ a ra he zi war-zu tud ar gêriadenn ha sikour a ra pa vez treut an eostoù.